أحمدك ربي وأستعينك وأستهديك، وأصلي وأسلم على من أرسلته بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، وقولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madakel a nia manga taw, malabar i nabpunan nin, pagudas aku paguna sa kanu manga suled ku sia a manga datu sa kanu nia darpa, kataman sa kanu barangay captain u nia darpa tanu, Barangay Bulod a nia. Andang i nia saulan pan saguna i kauma na nia ba na nakauma den sa laki i invitation. Alhamdulillah ka aden uras a makapamagilaya tanu sia sa nia a barangay. Isa i nia darpa a saguna ba nia na witness aku sa su manga taw sia na malini sa agama. Malini sa agama. Enduken ka pedtalun ku i malini sa agama? Imagine niyo, saki lu aku pan nakasungu sa Metro Manila. Enduken ka nakaangay aku sia? Sa ya nin bu sabap na agama nia. Ya ku kapedtalu sa witness aku sa nia a darpa na malini sa agama. Na madakel a takuan nu sia a menggay sa exhibition. Na ngitu ka ya nu pan napamili na manga qurra nia. Manga pababatia nia sa Qur'an. Ya nin maana na tanda i nia sa kalinian i agama sia. Na tembu pan ka kalinian na taw den i agama sa darpa, na nan pan ba nagkapia i darpa. Nan pan ba nagkapia. Kagina agama nia, na nia ba i makagkapia endu nia ba i masla a limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa taw. Nia ba i masla, a'zamun ni'mah. Pinakamasla a limu nu Allahu Ta'ala sa manusia, na nia ba i dinul Islam a nia. Enduken? Milyun a agama, na nia bu ba i pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na agama nia binedtuan sa Islam. Na nia ba i agama nia, na da matag matay su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabia na nakuan nin i kiug nin sa makapayapat i agama. Ka tidtu man i nia pinamikala nu Nabi a panun i kapayapat a agama sa dunia. Liyudhhirahu alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Ya nin maana na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na tidtu a namikal sa ya nin maana na makapayapat i agama, sa apia pan nia nin kaaden i kalipungetan sekanin u manga Quraysh a manga pagali nin, na da makaungen salkanin, ya nin maana na tidtu a namikal sekanin sa agama nia. Alhamdulillah, ka sinumpatan tanu i kinapamikal u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa maya nia sa kami a manga dai, na tidtu bun a pamikal kami. Ugaid a ya tanudan na amayka di kanu temabang a manga datu nami, manga paunutan nami kanu darpa, na di kami makagaga. Di kami bun makagaga. Ugaid alhamdulillah, sabap kami nakasia na sabap salkanu. Ha? Kagina sa kami ba nia na di nami manggula i apia endaw kami den san matabu sa manga kalsada, mangusiat kami. Enduken? Ya taw na manga taw, kamuda si ustad sa. Ya pan ba na mikapia agama nia. Na kagina ka maitu, alhamdulillah, ka nasugat a ginawa nu i tawagen nu i manga qurra nia, tawagen nu i manga ulama nia, na embitiala sa agama. Saguna ba nia di, pabedsabutan ku salkanu, su Nabi sallallahu alaihi wasallam, na andang a pinadtanan nin, pinadtanan nu Rasulullah, i tig nin, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha." Ya maana nin na entain, tig u Nabi, i mangunanen sa mapia a galebekan na sigurado a pembalasan nu Allahu Ta'ala. Nia nin maana na entain a nakapaginisiatif, entain a nakapagitung sa manga aden sa maya ba, tawagen nin manga kari a nia, tawagen nin manga ulama a nia, ka endu makineg a taw a nia a agama, na itagu nengka sa ginawa i pinakamapia intu a pinangunanan nengka, sa ya promise u Rasulullah na wajib sa leka i balas, taman sa entain a magiging sa nia ba a galebekan, ya tawagen a manga ulama a nia, magidsan karilan, egkanduri, a ka ya ba i tawagen, na itagu nengka sa ginawa, amaika sia ba nakupia sa leka i mapia antu a galebek, na di den matebped sa leka i pahala. Na ngin i kalangan nu u ingan tanu ba i nia a galebekan? Uman tanu kalila, uman tanu kanduri, na ngin den a kapia maya ba i galebekan tanu? Sabap lu na ya ku nia bitiala sa lekanu saguna ba nia gay a bitiala ni Ibn Qayyim sa kinadtalu nin sa tig nin tahuluka minas sittati ila sittah. Ya maitu na sambian, tig i Ibn Qayyim, i pangayan a manusia a nia a nem timan. Sa nem timan bun i sambi lun. Ilay tanu ba. U ngin i nem timan a nia pedsambian? A nem timan bun i pedsambi lun. Kagina maya ba i kadsambia. Ha? U sambian nengka i nem timan, a nem timan bun i sambi nengka lun. Kena dua timan. Ha? Ikaisa a pedsambian tanu a pangay tanu a kena ya nin maana di pakasugat. Ugaid a basta mapia i pedsambi lun a nia. Ha? Ya ba nia pedsambi, ya ba nia pangay a pedsambian a Bangsamoro a nia, tig i Ibn Qayyim, na tig nin, minas syakki ilal yaqin. Kagina ya tabiat a Bangsamoro a nia, mategel a benal sipat. Ha? Langun tanu na pedsipatan. Apia menem su kadtalu nu Allahu Ta'ala, pedsipatan pan u ngin a benal. Ha? Ibelagit pan pedsipat u ngin a benal. Amaika ya den nadtalu su Allahu Ta'ala, namba i nagaden sia sa kania makhluk a nia, namba i nagaden sa dunia, na di ka den pedsipati, ka itagu den sa ginawa i nanun ba i benal anan. Nanun ba i benal. Na nia ba i pedsambian a nia na kapaganganga nia sa kapagislam a nia. Ha? Sambian tanu i nia. Ana tanu paganganga tanu sa kaislamian a nia. Ka ya ta kaisa kaislamian a nia makabinasa. Ha? Na sambian den ba i nia sa di den magangang i taw. Di den magangang sa maya den i pasin. U aden makineg a temawag sa Islamic da'wah, Islamic symposium, na apia di kanu nggaten a manga lusud ku sa tian, babay mama, na pagapas kanu balu, ka ya nu ba tu pagapasen na lama-lama na surga. Enduken? Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu, "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Qal, "Hilaqudz dzikr." Nakaisa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, amaika makasagad kanu sa lama-lama na surga, na farta'u, awt kanu balu. Awt kanu. Kena at kanu. Awt kanu. Tig u manga sahaba, "Ya Rasulullah, ngin a tusa mi sa lama-lama na surga?" Na tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tusa sa lama-lama na surga, tembu pan ka area atawa ka makan, ha? Lu sa lugal antu ka ya mambitiala i bitiala na agama, na pagapas kanu lemu ba. Pagapas kanu lemu ba, ka namba i lama-lama na surga. Ya maana nin, na natawan a marakel bu a nia a taw i nia besen i lama-lama na surga a nia, na di tanu malengan sia sa covered court tadi. Di tanu malengan sia, taman ba sa nia di malengan. Enduken ka pedtalun ka di malengan? Umana bu ka ya natawan a taw sa saguna ba nia gay, ya den ba sia gagapila ka kilo i pagenggay, na matua manguda, na su mia ba, malipunget i isa, amaika di pasabuten. Ha? Dapat dalun ku. Kagina ka maitu, na namba i sambian a nan a pangay, na pagangang ka pun sa kapagislam a nia. Tabug u pag-Islam i taw. Udkhulu fis silmi kaffah. Langun taman a ibuludep sa agama. Iganat sa kapamangkali, kagpamilya, kagkaluma, kagpagagama. Na nia ba i guideline sa Quran ba nia. Nia ba i guideline sa Quran. Panun i kapaludep sa kapamantiali sa agama. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig u Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Fa idha qudiyatis salah, fantashiru fil ard, wabtaghu min fadlillah. Nia ba i bitiala nu Allahu Ta'ala. Na maitu ba i kapaludep sa kapamantiali sa agama. U makapasad ka edsambayang, na entu pan ba kapamantiali ka. Dikena pamantiali ka muna. Entu pan ka edsambayang ka. Ka u di ka makapantiali, na daw-daw edsambayang ka. Ha? Ugaid na ya bitiala sia. Na tig nin, fa iza qudiyatis salah. Endaw i kapasad nengka edsambayang, na ganat ka den. Ka lu ka pon sa kagalebekan. Da ka menem gemanat sa da pembawangan nengka sa apia endaw ka pembawang. Sa da natatantu a pembawangan nengka. Ya nia bitiala sia. U makapasad ka edsambayang, na u pagupisina ka, na pagupisina ka. Ha? U makapasad ka edsambayang, kagpamasairu ka, na pamasairu ka. Ha? U makapasad ka edsambayang, kagpangangawid ka, na ganat ka. Lu ka pembawang. Kena ya mana nin, di kapasad nengka edsambayang, lakaw ka sia sa liu a lupa. Sa da natatantu a pembawangan nengka. Ka aden kasagadan nengka, kalinian nengka, kiwan ka tumegkaw. Kagina pulakaw ka pamikil mambu a da natatantu a pembawangan nengka. Nia ba i bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nan ba i kapaludep sa agama. Sa langun-langun. Langun-langun. Ha? Na panun i kapaludep sa agama sa kapamilya? Ha? Sekitanu a manga mama. Paidu bu i bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uman tanu ugayn si kaluma tanu na di tanu lipatanan i pembatian sa kapegkaluma. Kena ya nauna i kimbata, da makabatia. Ha? Wera, da problema. Ka basambuy-sambuyan ka den pan. Pwede ka pun da matia saguna magabi. Na, ngin i pembatian? Tig u manga lukas a bismillah tampuk. Ha? Uway. Nia ba i pedsikritu nia na benal. Ugaid na sabap sa kinsikritu a da katawi. Na saguna ba i public ku den sa lekanu. Ka endian kami makakukum tanu sa gay a mauli. Ha? Ngin i pembatian sa kapegkaluma? Bismillahi. Allahumma jannibni syaitana wa jannibni syaitana ma razaqtana. Ngin i tuki, ngin i purpose lun? Ya kahanda lun. Na apia pan lu matabu i kapangaden sa mauli a taw, na ya ta mabaluy a mauli a taw na malimu sa dua lukas nin. Ya ta mabaluy a mauli a taw na tiyakapan nin i agama nin. Ha? Amayka di mabatia, na lu ba matabu i kaaden a mauli a taw. Na ya ta mabaluy a mauli a taw na sayaw-sayaw siya misanga. Ha? Kagina da ba masugat i kiumbal lun. Ya kanggula nu lukes na ka bun papetitu. Ka bun papetitu. U di na magaga, initugas sa manga ustad ka. Ka maya tarbiya ka pan ustad ka tidtu den i nakatagas sa wata. Kagina da masugat. Na, nan ba i kapaludep sa agama. Ikadua, nia bitiala ni Ibn Qayyim, a sambian den a pangay ka di a benal pakaustu. Sa ya den i sambi na pakasugat a nia. Ngintu ba? Ikadua tig i Ibn Qayyim, na wa minar riya'i ilal ikhlas. Tenan pan i galebek a nia a ya bu kapenggalebek lun na pakitan taw. U midsambayang na pakitan taw. Ha? Langun taman a ya bu kapenggalebek lun na endu kapamedtang a taw a madakel. Dikena lillah, na sambian den ba intu. Sa ya den i sambi lun na ya nengka kapenggalebek sa nan na endu ka makakua sa balas. Nia ba a galebekan tanu a nia, na entu den ba i ngguliatan tanu na ya tanu kinapangaden sa nia na endu tanu makadiposito sa balas sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka masela i nia, masela i nia a balas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iganat sa nangaden sa nia. Taman sa minatay na sia, na masla a balas i nakua nu sia. Da kanu magalang-alang, da kanu manggiginayang sa uras a nia a nausa nu sia, ka masla i nia i equivalent nu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantu aden i nia galbek a kapag-Islam a nia. Ka nia bu mambu i makagkapia, nia bu mambu i solusyon na langun-langun a problema na ka-Islam i. Nia bu mambu i solusyon. Ka umana bu man ka ma-Islam, ma-Islamize i langun a taw a nia, da man matun nengka a taw a manegkaw. Kagina inisapal a Islam. U ma-Islamize i langun a taw a nia, da matun nengka a mamunu sa pagidsan nin. Kagina nia ba i solusyon na langun-langun a problema, magidsan i masla enggu manaut, na nia ba i solusyon na ka-Islam i nia. Kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam, kena aku kalipunget, ugaid a maya den ba i laki kadtalu. Di aku mataw-taw sa malubay. Ka di ku gaid mauntul i pedtalun ku. Na, wa minar riya'i ilal ikhlas. Sambian den i nia. Apga mun a galbek a nia, atawa ka penggalbek ku na luta ka pamedtang. Ka magidsan paman i nia nengka ngguniaten na mapamedtang ka, amayka mapia i galbek a taw, pamedtang na taw man. Basta mapia na pamedtang na taw. Ugaid amayka ya nengka nggalbeken i di mapia, na di ka den pamedtang na taw san. Ya maana nin, taw san i nggalbek ka sa mapia, na ya ka den guniat na tig nengka deposito ku i nia pahala lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu ba i nguniatan a taw. Na di den nguniatan a taw i nas. Nia ya manga qari a nia, manga qurra a nia. Aden mitian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Ya ma'sharal qurra." Sekanu tig nin na pababatia sa Qur'an. Manga expert i kabatia sa Qur'an. Na istaqimu. Tinidtuan kanu den. Tinidtuan kanu den tig nin. Kagina uway sa tinidtuan kanu, na faqad sabaqtum sabaqan ba'ida. Langun na mapia na sekanu den i makauna lun. Langun-langun na mapia a lu bu sa Allahu Ta'ala na sia den i makauna lun. Kagina i kanggakuna, ya nian pananggitan na Qur'an a nia. Na nia den ba i kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uway sa tinidtuan den i qurra, na itagu nengka sa ginawa i di den silan malepeng sa mapaha. Enduken? Sia pan kanu isa a hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig nin al-mahir bil Qur'an. Nia ba i manga pababatia nia sa Qur'an a manga matitikan den i kabatia. Manga expert den i kabatia sa Qur'an. Na ya nu kangi sa kinapamedtang nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ma'as safaratil kiramil bararah. Apia endaw silan pawang na pedtatanggunutan siran na malaikat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia endaw silan pawang na pebpayungan siran na malaikat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin den na kapia. Pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i langun tanu a nia na mabaluy tanu na manga pababatia sa Qur'an. Su manga hafiz, na ngin den na kapia. I manga taw a mapia i kabatia sa Qur'an. Mapia pan su tajwid, na mapia pan su suara, na ngin den na kapia. Tabu da kanu manghihinayang. Da kanu manghihinayang sa langun a tamuk u sia nu salu. Tembu su Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig nin la ba'sa bil ghina liman ittaqa. Dikena man mawag i kagkadakel a tamuk a taw. Da mawag i kagkawasa na taw a Muslim. Asal ka lu makambetad i kakawasan sa taw a Muslim, a tidtu a Muslim, a magilek sa Allahu Ta'ala. Da benal mawag i. Da mawag i. Wassihhatu liman ittaqa khairun minal ghina. Apia su kapia na lawas u taw a Muslim, di edsakit, na ya menem tumu sa madakel i tamuk nin na lu bun paguli sa hospital, ka lu bun makaibped i tamuk nin. Ya nin maana, manga pagali nami sia kanu agama. Dikena mawag. Da mawag i. Aden taw ya nu taw na maya. Di den mamatiya i taw sa dunia. Kaped taw nia ustaz nia na kena gaid mapia i kagkadakel a tamuk. Kagina aden mataw nengka a maya mambu, ustaz. Tig nin mapasang i kadakel a tamuk a nia. Kapakagkaid i nia sa taw, benal bun. Ugaid a la ba'sa bil ghina, tig u Nabi. Kena mawag i kagkadakel a tamuk a taw. Asal ka lu makambetad su tamuk a taw kanu taw a aden gilek nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da maukit. Ikatelu, kanem timan i bitiala tanu nin. Da kanu, di kanu kasemu. Nem timan i bitiala tanu, dua timan bun a taukan. Ikatelu, tig i Ibn Qayyim, na sambian tanu den, saguna ba nia na edsambi tanu den sa ukit, sa ya ba nia ikatelu a pedsambian tanu sia kanu bitiala ni Ibn Qayyim, na tig nin, wa minar rughbati minad dunya ila rughbatil akhirah. Ya maitu, na sambian den i nia tabunan nia kalinian a dunia. Ha? Sambian den i nia tabunan nia kalinian a dunia nia. Ka katawan i dunia ba nia, lu sa gay a mauli na baluy nu Allahu Ta'ala i nia, tabia sa manga babay a nia. Na baluy nu Allahu Ta'ala i nia a matua na babay a da a buntal. Makagilek i pasi. Ha? Na ipabagi sa manga taw a nagagawa sa dunia, na ikagilek ian. Ha? Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kanatid dunya hammahu." Entain i taw a ya den makapenu sa pusu nin a dunia nu Allahu Ta'ala ba nia, ka ya nin kataw ka maren di matay, na ja'alallahu faqrahu baina ainaihi. Baluy nu Allahu Ta'ala i entu a taw sa betadan nin sa kamiskin, sa sia nin ibetad sa pageletan a dua timan a mata. Sa ya nin antu kahanda na langun a mailay na dua timan a mata nengka, na di nengka tantangen, taman a di nengka makua. Ha? Lamig nengka matedkaw. Lamig nengka mapamalalim. Lamig nengka mapangagaw. Asal makua nengka bun, inunta tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam na da bun makua nengka balu. Ha? Illa qudira. Ya tabia na endu bun i kadar u Allahu Ta'ala sa leka. Na entu bun ba i makua nengka. Ha? Entu bun ba i makua nengka. Guna pagkelidan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, "Man kanatil akhirah hammahu." Entain menem i taw a ya makapenu sa pusu nin ba nia na akhirat u Allahu Ta'ala. Ya maitu na su agama nu Allahu Ta'ala, nia ba i makapenu na lilini nin sa Qur'an ba nia. Amay aden ba sa pinggula tanu nia. Ka u da kena kalinian i Qur'an nia, di nu tawagen i manga international nia manga qari, manga alim nia manga qari. Ha? Na ya promise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kanatil akhirah hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi." Entain i taw a nia ba i kalinian nin Qur'an u Allahu Ta'ala nia mapulu. Na ini-promise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i tig nin baluy nu Allahu Ta'ala ba i entu a taw sa su kakawasa nin na sia ibetad u Allahu Ta'ala sa pamusungan. Sia ibetad u Kadnan sa pamusungan i kakawasa nin, sa ya nin maana na malemu sekanin masukul. Malemu sekanin masukul sa langun a inggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na malemu sekanin masukul. Kagina itagu tanu sa ginawa i dunia nu Allahu Ta'ala, bataluan nu Allahu Ta'ala nia kanu taw nin, kanu taw a ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu itagu sa ginawa i madakel i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu a manga amadan sabap sa dunia nia. Ilay nu ba i su Qarun laknatallah, endu su Fir'aun laknatallah. Inenggan nu Allahu Ta'ala sa dunia. Pinagkawasa sa tidtu a kinagkawasa. Binatalu nu Allahu Ta'ala sekanin, da makapas. Da makapas. Ugaid a tanudan, aden binatalu nu Allahu Ta'ala sia sa dunia na inenggan sa kakawasan a madakel. Inenggan sa kadatu a masla. Ha? Inenggan sa kataw a masla. Binatalu nu Allahu Ta'ala, nakapas. Entu ba su Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Nakapas. Ka amay ka ya mbitiala i kakawasan kani Sulaiman, na ya taman a edtalun ku sa lekanu na pinangeni nin kanu Allah i sekanin pan i muyag sa langun a baguyagen nu Allah. Sabap sa kadakel a tamuk a inisalig u Allahu Ta'ala. Tig u Allahu Ta'ala, Sulaiman, da ka pagpupul ka di nengka magaga i baguyagen ku nia. Ka saki paguyag sa iganat sa manaut a uld a masla a uld. Langun na seda sa lagat, saki i paguyag lun. Langun na mananat sa lupa, saki i paguyag lun. Na di nengka magaga Sulaiman alaihis salam. Ay tig nin, da guna na kakawasaan ku nia, amayka di aku mapagbigyan. Apia man tig nin 3,000. Apia tig nin 3,000. Saki i guyag sa langun na paguyagan nengka. Guna den mapangenggay nu Allahu Ta'ala sekanin sa kiyug, na apia saka uras, na da magaga nu kakawasaan nin. Da magaga nu kakawasaan nin. So time a kapagenggay sa rizki kanu seda sa lagat, na da makanggay ni Sulaiman. Rimiklamu i seda kanu Allahu Ta'ala. Ya Allah, ngin i ka su nalayaman nami a kapapegkan nengka sa lekami na saguna da den. Na da kapawang. Ha? Tinawag nu Allahu Ta'ala Sulaiman, "Sulaiman, seda sa lagat a da makakan." Ha? Nakataw si Sulaiman, "Subhanallah, ya Allah, ya Allah. Pangeni aku sa leka sa ampun. Ka di besen magaga su leka a kakawasaan, ya Allah. Da besen katagan a laki nia." Ha? Nangika man. Nakapas si Sulaiman alaihis salam, ka uman seka dinenggan nu Allahu Ta'ala sa rizki, na tig nin, "Hadha min fadlillah." Nia na limu nu Allahu Ta'ala ini. Limu nu Allahu Ta'ala. Aden dinenggan sa tamuk, na uman-umanan nu Allahu Ta'ala, na tig nin katabilan ku ini. Kaberait ku ini. Ha? Kena nin ba nia pedtalu i katalimbut ku ini. Na, ikapat a pedsambian saguna ba nia gay. Sambian tu den inia. Sa ya den i sambi lun na nia ba i pedtalu ni Ibn Qayyim. Ha? Ya taw nia sambian na wa minas su'in niyyah ilan nasiha. Sambian tu den i kapangantap a nia sa paginsanta sa mawag. Sa ya den i sambi lun na ya taantapan sa pedtan a mapia. Ngin i upama nin? Upama ka pinamawag ka sa cellphone, peg-ring pamikal. Ha? Na di pedsaguten. Ha, na tu nia ka mataw tig ka. Masu kalipungutan ku ni kuana ka di pedsaguten i tawag ku nia. Di ka pagantap sa di mapia. Masu tig nin, masu masla i lipungut lekanin a nia. Ka masu nia ka di aku nin pedsaguten. Upama nu ka si kaluma nengka tinawagan nengka ka di pedsaguten, tig nengka masu sangka sa sakataw a. Ha? Uway, ya ka dumudtalu, ya taantapan lun. Na tig nengka tu pan a ka di pakasagut. Upama ka driver si kaluma nengka na basi pen-drive. Basi pen-drive. Amayka pakatan ka di pakasagut na ya ka antapan lun na kena kalipunget. Ka tig nengka basi pedtulug. Ha? Udi na basi pedsambayang. Ka di kau talimana ta. Na apia di bun pedsambayang, makadsambayang. Ha? Jadi mana? Na sambian den i kapengguniat a nia sa ped ta sa di mapia. Ya ta den guniaten na mapia i pangin a ped ta sa lekita. Ya den guniaten. Kagina, tanudan ka aden sia. Aden dua timan, syai'aini la yadhkuruhuma abada. Aden dua timan na di den dait a panademan a taw a Muslim. Taw a Muslim. Ngintu ba? Ikaisa di ka den manademi na isa'atan nasi ilaika. Langun a pinakailay den a ped nengka sa leka a di mapia, na di ka den ba i manademi. Nanduk ka. Wan sa panademan nengka pan na tabia ka matemped i limu nengka lun. Ka tig nengka ngin pemiseg. Bagenggay-bagenggay aku. Saki bun ka gay, linibeli ku bun ka gay. Na mas, di masemu. Ya nin mana, matemped i limu nengka sa lekanin. Di ka den manademi. Langun a pakaidan nengka ped nengka sa leka a di mapia, na lipatan nengka den. Ha? Lipatan. Ngin i ikadua a di panademan a taw a Muslim? Ikadua, na wa ihsanaka ilaihi. Langun a nakagkapia nengka, na di ka den ba i manademi. Enduken? Wan sa panademan nengka, na matemped i kabangalimuan nengka antu. Na ya natemped na su kapegkuwa nengka sa baso sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Di panademan a taw a Muslim. Ha? Dikena tabia-tabia. Marakel ba na manga taw. Na wan sa aden nakakalimu nin. Na udi bu atu lagi nu na ped na tig nin, nia den i taw a di mataw sa ginawa. Ha? Di nin katademan tig nin u dikena saki a di makakan, u dikena saki a di makauli upama. Na di den ba intu panademan na taw a Muslim. As a Muslim na di den intu panademan. Di den panademan. Kagina ka maitu, na namba i bitiala ni Ibn Qayyim. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden tutuba nin na Fatima. Fatima na, ha? Arba'un idza kunna fika fala alaika ma fataka minad dunya. Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aden pat timan a wajib i katanggalebek ka lun. Ka once a maaden sa leka i pat timan a nia, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ma fataka minad dunya. Di ka lemidu i ginawa nengka sa nganin-nganin a da sa leka sa dunya. Ka ya produce na su Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka lemidu i ginawa nengka. Ngintu ba? Ikaisa, na pagapas na taw i maaden sa lekanin, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na hifzul amanah. Tiakap i kinisalig sa leka. Basta langun a inisalig sa leka na patidtu ka den. Hifzul amanah. Ka once a manggula nengka i nia ba, na ini-promise u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i di ka pelidu i ginawa nengka sa nganin-nganin a da sa leka sa dunya, ka ya produce na su Allah subhanahu wa ta'ala. Hifzul amanah. Ya nin maana na tiakap i salig a nia. Maitu den ba sa bitiala na Ustadz Dato kagina sia. Na langun-langun na taw tig nin na sinaligan. Langun na taw sinaligan. Na langun a inisalig ba nia sa lekitanu na mas'ul sa lekitanu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ilay nu i kapia na taw a matidtu endu kasaligan. I oras ku sia, Ustadz? Ha? Uway. Ilay nu. Na panudtul ku bun i nia sia sa Facebook. Taingana pagilay. Si Mubarak, sabap sa kasaligan sekanin. Guna pedsalig i datu a nia sa maulad a benal a asinda, na nakapila lagun, na entu pan na ginamawan nu datu. Guna ped-surprise i datu, pelu sa kanu asinda nin, na tig i Mubarak, nakapila lagun a nia na saguna aku pan sinumia. Na ya ku tig nin pangenin sa leka, na pamilia ku nengka den san sa unga na prutas anan, andaw den i pinakamamis ka ipakan nengka sa laki. Na bali nalidu i ginawa ni Mubarak. Ka ya bu agreement, na pedsukayan sekanin sa uman sa ulan. Da makasulat sa agreement i mapakay a tekawan nin i unga na langun na kayu ba antu. Langun na unga na prutas antu. Na bali nalidu i ginawa nin ka tig nin, di ku sa maya katawan i mamis, di ku katawan i mapait, ka da ku katekawi. Na bali nagbaba sa kali na si Mubarak. Tig nin bagi-bagi den. Guna sekanin pegkua sa unga na kayu, na ya nin nakua, endaw den i pinakamapait sa langun. Bali guna pegkanan na datu a nia, na tumpa-tumpan nin bun man. Ka tig i Mubarak, ya ku pedtalun na mamis a, ngin nia ka nia nengka nakua sa laki a mapait a? Tig i datu, ampun bu. Kagina tig nin di ku katawan pan pedsenggay i mamis enggu mapait. Ka taman a kinaudsu ku enggalbek sia da ku katekawi i unga na prutas. Ka da ta kapirma i mauget aku na keman aku. Na ya ba tig nin, di ku katawan mapedsenggay a. Di palitia su datu. Ka tig nin imposible. Aden matun nengka maitu? Bali lumipawan sa siniay nin su langun nu kapitbahay nin. Kapitbahay ni Mubarak. Tig nin si Mubarak ba nia na uman pakauma, na da kailay nu timbing nin. Na maya da. Na maya da kailay na upis a prutas sia sa malidig a walay nian, maya da. Na napambanang i benal su datu. Tig nin masubenal i nia. Ngin i pinggula nin, pimbalingan nin si Mubarak. Tig i Mubarak, aden wata ku a alaga. Da kaluma nin. Na pangilaya ku nengka tig nin sa magkaluma na wata ku anan. Pangilaya ku nengka tig nin sa magkaluma na wata ku anan a kasaligan. Ya ku tig nin kalinian na su kasaligan. Na tig i Mubarak, datu, ya ku katawan tig nin na Yahudi, na ya nin kalinian na magkaluma na wata nin na kawasa. Na sabani tig nin na ya nin kalinian a magkauma na wata nin na babansa. Islam tig nin, na ya nin kalinian a magkauma na wata nin na other. Kasaligan. Na tig ku, Datu, lu aku nengka den mapangilay sa kasaligan. Na tig nin, Datu, enggay aku nengka saguna sa 7 gay ka pangilayan ku seka sa Islam a kasaligan. Tig nin, di aku makatigkel. Ya ku tig nin kalinian saguna madtalu katunan aku nengka den. Na tig nin, di ku magaga, Datu, ka da pan sa maya katunan ku. Ya tabia enggan aku sa kapadian saguna ka mangilay aku sa kasaligan. Na tig nin, di nengka den makua sa laki na mangeni. Saguna bun antu tig nin, na ya ku kalinian na makatun aku den sa magkaluma na wata ku a kasaligan. Na tig nin, da sa maya nia, Datu. Na tig nin, anta. Seka den. Seka den tig nin i kasaligan. Sabap sa katintu, na nagkaluma ni Mubarak su wata nu datu antu. Sabap bu sa katintu. Hifzul amanah. Kaparihala sa langun a ipedsalig sa leka. Nia ba i na masla i nia a salig sa lekitanu. Nia ba i agama nia, inisalig nia sa lekitanu, panun i kapa-improve lun. Qur'an a nia na kena matag pembatian bu i nia. Ha? Kena i nia ya kinakatun na pembatian. Ka ya kinatun sa Qur'an a nia na pembatian enggu ipenggulan i maana na Qur'an a nia. Pangagian i maana na Qur'an a nia ka penggalebeken sa pedtabtaben i kagaga. Kena ya pagidsan na ginawa sa endaw i magaga. Ka umengka ya nengka idsan si mengay na paidu bun i magaga nin. Ugaid a tatabek i magaga nengka sa kaparihala nengka sa Qur'an a nia, kanggulan nengka sa Qur'an a nia, na tatabek ka den i magaga nin. Kagina ka maitu, na masu aden pan a nia, masu jauman pan i manga karya nia, ka di makasemu. Kagina tanu den ka dua timan i makasemu sa taw. Ha? Shay'ayni la yushbi'an. Dua timan i di makasemu sa taw. Ikaisa a di makasemu sa taw na talabul ilm wa talabur rizq. Di makasemu i agama nia. Ka u makasemu i agama nia, na di nu den tawagen i manga ulama nia. Di nu den tawagen i manga qari a nia amaika makasemu i agama. Ugaid a ya tanda sa di pakasemu i agama, na emban pegkarakel i taw a pagamung sa agama nia. Makin pegkarakel i taw saguna a pakikineg sa agama. Ikadua a di pakasemu na talabur rizq. Kapangeni sa uyag-uyag. Ka nia ba i uyag-uyag mambu a di nia makasemu. Ngin a upama nin, ngin a problem i di makasemu i nia. Seka, sekanu, u makakua kaw sa bike, na tig nengka, ya mapia motor. Guna ka den makakua sa motor, na tig nengka masu ya mapia truck. Na su aden den truck i na tig nin ya mapia masu aden di plano a taw. Ya nin maana, na di nia makasemu. Di makasemu i dunia nia. Shay'ayni la yushbi'an. Dua timan i di pakasemu sa taw, ka talabul ilm wa talabur rizq. Kapangagi sa agama, di nia makasemu. Ha? Ya nu kataw ka sekami, na timan kami mangagi, makin kami sa maya nia pedtantu a pangagi saguna. Na kagina ka pedtantu kami, na da kanu talipenda. Ka sumaba ka pedtantu kami na ngintu sekanu pan a di pamikal. Ha? Kagina ka maitu manga pagali ku, sa kanu nia a dalpa, agama nia di nia makua sa pamagiging bu. Ha, tanudan. Di makua i agama sa pagiging bu i taw. Panun i kakua sa agama nia, pangagian den mun. Pangagian den mun. Ka amaika magiging bu i taw, makain sa kaingan. Ha? Aden embatay. Embatay a. Embatay a babay. Kagina di embatay mama. Temu pan ka embatay na ina enggu wata a babay. Na guna pamusug i wata nia a babay sa kayu, na guna pagukit i pari a nin. Wana binia, asal ka pakawit ulato do. Guna pagukit i pari a nia na tingadan nin i wata nia. Aden panti. Na tinawag nin ka tig nin baba ka. Guna pembaba su wata na inenggan sa mabasa nin sa panti. Bali, napia bun i ginawa nu wata. Tabu di mu mangkani tanudtul ki ina nin. Tig nin aren antu, ina, minenggay sa laki sa kurta pupasan sa panti. Ngin den nakapia na pangay na mama intu. Na, tig i ina nin na, endaw lupun? Tig nin, mukit pun i tumpuman. Tig nin, panun i kinanggay nin sa leka? Tig nin, namusug aku ba nin, na natingala aku nin, dala aku makapanti na tu ba i nangganap. Ana tig nin, mukit a tumpuman, na saki mamusug. Uway. Ka tig nin, upama ka ya aganal ka nan i dua pilak ka laki a mapupu ka masasa. Na, sabap lu na pinggula nin. Pititinangkad nin i mukit ni paria. Guna pagukit i paria nia, na tingala nin mambu i namusug a nia a babay, tabia sa kanu. Na maitu ba. Da bun mambu panti su matual. Guna matingala na pagukit a, na tinawag nin, tig nin, baba ka. Napia bun i ginawa na pimbaba ka, ya nin kataw ka masai inggay lun. Kena ka ya inenggay na pari lun a nia na belid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.